Halo guys, kali ini GGS kedatangan keyboard aluminium dari Akko, yaitu Mod 005 dan Mod 007. Keyboard ini ditunggu sama para kips nih. Selain layoutnya udah kece, keyboard ini juga sudah menggunakan gasket mount loh guys. Jadi, di sini kita ada dua jenis keyboard, yaitu Mod 005 dan Mod 007. Nah, apa sih yang membedakan antara kedua keyboard ini? Yang berbeda itu layoutnya Mod 005 65% dan Mod 007 75%. Dan yang Mod 007 menggunakan rotary knob, selebihnya sih sama aja ya. Jadi kedua keyboard ini dari looks emang bagus dan keren, warnanya pun kece guys. By the way, sebenarnya ini keyboard barebone ya guys, tapi di sini kita sudah pasang switch dan keycaps keluaran terbaru dari Akko. Berbahan aluminium yang sudah kokoh membuat keyboard ini terasa premium dan ditambah lagi gasket mount setebal 3 mm yang membuat keyboard ini cukup flex. Plate yang digunakan yaitu aluminium plate dan ada extra plate loh guys, yaitu FR4 plate yang berwarna putih ini. Bakal lebih toki gak ya kalau pakai plate FR4 dibandingkan aluminium plate? Nanti kita tes ya. Cukup disayangkan PCB yang digunakan masih north facing. Mungkin di sini aku sengaja selalu mengeluarkan keyboard north facing agar menggunakan keycaps asap profile milik mereka. Mungkin. By the way, keyboard ini juga sudah hot swappable menggunakan 3 atau 5 pin TTC socket yang berwarna biru ini guys. Stabilizer yang didapat itu plate mount ya, tapi tenang aja, mereka support kok kalau mau pakai PCB screw-in stabilizer aftermarket. Tidak lupa, keyboard ini sudah menggunakan plate dan case sound dampening foam yang sudah tebal. Tetapi ketika mengetik masih terdengar suara hollow sih. Mungkin harus dimod lagi guys. Oh iya, dalam paket pembelian juga dapat coil kabel Type-C. Tapi di sini kita coba menggunakan kabel RGB nih. Langsung aja kita typing test. Nah, itu dia guys video review Akko Mod 005 dan Mod 007. Menurut saya sih keyboard ini sudah bagus ya, tapi cukup disayangkan masih north facing. Coba aja south facing, pasti udah GG banget nih keyboard. Gimana pendapat kalian tentang keyboard ini? Tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Jika kalian berminat keyboard ini, langsung aja cek e-commerce kita. Jangan lupa follow IG dan TikTok kita agar kalian lebih mengetahui tentang pergamingan, event, dan promo dari GGS tentunya. Sekian video dari kita. Jika kalian suka video review kita, boleh kali di subscribe agar kita lebih semangat lagi membuat video-video yang lainnya. Bye!